D ayen tesɛiḍ d tigeẓẓal, sɛiɣ nekkini. Ruḥ a Yutik, ad sen-kkseɣ daɣen idammen. Ruḥ ad sen-kkseɣ idammen, qqimeɣ akka, truḥ-d yiwet, tenna-k ma tehlikeḍ ara, ma labas, ma kenwi awar, neɣ ça va. Ad kkseɣ idammen. Dagi? Ad kksen idammen. D acu? D aɛrur-iw ah. Allah ibarek-ini. D aɛrur-iw ah. Allah ibarek. Normalement, tapiqûre-nni, mačči d tapiqûre i texdem keččini. D amarteau-piqueur. Normalement, la marteau-piqueur, d la perceuse. La perceuse. Ah, d la perceuse. Yerna la perceuse, ak fennu dagi, xedmen aperjeur. Ah ouais. S uperjeur-nni, rnu kan akken ddwa. Sma d wala bnadem n Lalman. Ah. Nniɣ-ak après, ṭṭseɣ-agi dinna, i d-kkes idammen. Nniɣ-as, nniɣ-as, i d-kkes idammen kan, nniɣ-as, kkes, kkes, testeḥqeḍ akk, nniɣ-as, kkes, nekk ur steḥqeɣ ara, nniɣ-as iman-iw. Ur steḥqeɣ ara, ma testeḥqeḍ afus, neɣ ma testeḥqeḍ aḍar, ameẓẓuɣ. Ila lxir. Ila lxir, ila lxir, izad. Iɛum lxir, iɛum. Déjà, quoi, kksen ameẓẓuɣ-ik tura, tessefsin ad texdem lṭufan. Ah ouais. Ila, ila. Kif kif ara. Quoi, ki ddmeɣ tura, kečč ak-ṭṭayeɣ, ad tjebɛeḍ deg la famille, c'est les couples. Ṭṭbib deg sbiṭar, amek i yettwaxdam? Par exemple, kečč d amuḍin, nekk d ṭṭbib. Akka? Par exemple, kečč d amuḍin, nekk d ṭṭbib. Ṭṭbib amek i yettruḥ ɣer umuḍin? Ad tafeḍ akk. Ikeyyef. Ha, amek? Ad iruḥ s leɛqel-is. Kif kif ara. Yenɣa-k. Amek i d-yettruḥu, yesteḥ akk iman-is. Wa ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa reḥma. Ça va? Labas, ur yuɣ wara. Yuɣ. Allah yhelk-aɣ. Sidi helk-aɣ. Leɛbeɣ lbalu, leɣẓam deg la cheville. Acu teččiḍ? Ha? Acu teččiḍ? Ččiɣ seksu biṣa. Tixer-as. Lɛali l'ordonnance-agi, a ṭṭbib. Mačči d l'ordonnance-agi, d l'ordonnance. Wagi d l'ordonnance wagi. Ma d tafermlit. Tafermlit. Ad taɣ ṭṭalu, tmakiyin akk lǧiha-agi, ad d-tiniḍ tayaziḍt ad tezla f uqemmuc-is. Ad tserreḥ acku-is, ad d-tiniḍ taseddarit tseddir. Ad tsali tafettuct-is akka ad tezbu. Aleɣwi, aleɣwi. Yerna d ɣur-k ɛni zma k-id Maziɣ? Xaṭi. Aɣunfu, aɣunfu. Ah, oui. Aɣunfu. Ad d-truḥ akka deg sṭali Usami, dérange akk imuḍan, amuḍin ata dagi, amuḍin ata dagi, ad d-truḥ. Ṣṣbeḥ. Ɛeslama. Ça va? Labas, ur yuɣ wara. Ah, i k-yuɣen? Ṭliqa deg uẓra, ccɣel la boule n ukufir i sɛiɣ. D akufri i tkufreḍ. D akufri i kufreɣ. Ur tqelliq ara, akka i yemmut mmi-s xalti iḍelli. Ur tqelliq ara, ad temmteḍ, ad temmteḍ. Ah, ur tqelliq ara. Tella lmut, ad nemmet akk. Ur tqelliq ara, akka i yemmut mmi-s xalti iḍelli, d ayen yellan. Ah, oui. Yerna ma lmut-agi tura. La réalité deg lmut. Lmut. Zik amek i ttwajahen? Llan kra ttruḥun akkagi, par exemple, wagi d asenduq n lmeyyet. Llan kra ttruḥun, ad awḍen ad d-walin aqerru n lmeyyet, la ilaha illa Muḥemmed Rasul, ad d-ɣren lfatiḥa, ad d-yekker uci marche arrière, ad d-yuɣal. Llan kra ttdewwiren d adewwar, akkagi ad dewwren akkagi, ad d-uɣalen. Ad t-yerḥem Rebbi. Deg-agi, yella ṭṭalu tura xaṭi. Amek? Ṭṭalu, am wagi, d asdar, d lǧanaza. Ṣafi, ttmakin da, tamam lǧanaza. Yelha ad tdéveloppi lǧanaza. Ad truḥ ɣer uqerruy n lmeyyet. Ad t-yerḥem Rebbi. Oh. Rebbi, Rebbi diw lbaraka. Oh. Ncallah, d win i yemmuten ṣṣeḥḥa d lehna. Tesma développi lǧanaza. Llant tlawin amek i tettrunt deg lǧanaza. Tella yiwet ad tafeḍ dinna. Ad tafeḍ yiwet, ad tafeḍ yiwet imeṭṭawen. Ɛla ɛyun-nnes, tettru kan akka ɛla ɛyun-nnes. Amek i txeddem? Ad tafeḍ tessers lebṣel dagi deg iciwi-s. Ad twali kan bab lǧanaza iɛedda ad as-xemmen. Ad d-ruḥen imeṭṭawen iman-nsen. Anaɣ, anaɣ. Netta mačči d imeṭṭawen i tettru. D lebṣel i s-id-yessettru. Iban. Rriḥa-nni n lebṣel, twalaḍ. Ad twali kan bab lǧanaza iɛedda-d. Ad tejbed deux fois. Imeṭṭawen teddu. Neɣ ay yessemti. Neɣ ay yessemti. La kra. Llant kra teqcicin, ma tebɣa ad tezweǧ, llant kra zewǧent deg lǧanaza. Non, sérieusement. Ad twali yiwen iɛǧeb-as-d, par exemple, par exemple, d taqcict, kečč tɛeǧbeḍ-iyi-d, lebɛid. Lebɛid, a Rebbi, ṣerreɣ i lmayet ɛzizen, a Rebbi, ur d aɣ-txeṣmeḍ, a Rebbi, d awin ɛasel sɛa kawiɣ. A Rebbi, wer d-ṣṣer dagi. Ncallah, ncallah. Akka. Par exemple, d taqcict. Yezmer ad myeɛǧaben deg lǧanaza, ad txedem tameɣra kan. Ad d-taweḍ. Ad tsew. Efk-as tefk lfacebook-is. Yeǧǧa-yaɣ Tita la Brune. La Sidi Rebbi yeǧǧa-yaɣ-d. Ala Ṛebbi yeǧǧa-yaɣ wagi. Ala ḥemmleɣ. Tiṭala bri. A Sidi Ṛebbi. Ma yedna tura développint akk lǧanazat. Tuɣal lǧanaza tura d aɛebbuḍ akk. Tuɣal lǧanaza d aɛebbuḍ akk. De toute façon, tura win izmiren ara lǧanaza ur tt-ixeddem ara. Ah ouais. Ah, ur tt-yorganizi wara. Ewa, ay d-iniɣ. Yewwet nṭel-it. Ay d-iniɣ lǧanaza tura amek i yuɣal-d? Par exemple, ad d-tafeḍ akkagi, laḥ-d ficint, ad d-tafeḍ laḥ-d ficint i d-hagi d lǧanaza. Amek ara tt-id-teɣreḍ? Ad teẓreḍ hagi inna ilayhi wa inna ilayhi demi-tour. Mi yemmut, ha? Mi cukkeɣ deg ur t-gezzmen ara tmilfayin-nni. Cukkeɣ ur t-gezzmen ara, wac cayen bien dagi. Yettili seksu Viṣal ɣur-sen wigad-agi. Temxalaf lmut a win. Temxalaf lmut. Ma tenṭel ar daxel uzekka temxalaf. Akka. Ur kif kif ara. Tenṭel? Awa ukessar kif kif akk. Xaṭi. Si, si. Déjà keččini d nekkini mačči kif kif. Amek? Déjà, li yesɛa uẓekka, min yesɛa, kul yesɛa uẓekka, ilaq ad yedfen aẓekka-nni 7 milyun. Ah! Xwa! Neɣ ad k-neṭlen par tranche. Neṭlen par tranche, a winna tammi, uhu, uhu. Déjà, normalement, usas ma temmteḍ, mačči d axxam-nwen ad k-neṭlen. D l'association organisée. Ah ouais. Aṭas. Xaṭi, nekk asmi ara mteɣ, ilaq ay leḥqen kan hagi d la promotion i les Chinois, les Chinois-agi ara ineṭlen. Non, ad k-ččen. Ha? Nutni, ak bricolin. Xaṭi, xaṭi, les Chinois ineṭlen, déjà nutni mi fkan l'hôpital-agi ad xedmen. Aniwa? Iwa, les Chinois t-ixedmen l'hôpital-agi. Ḥaḍa, les Chinois t-ixedmen. Xedmen tixxamin annect n ṭṭabla-agi. Ṭṭabla, xaṭer les Chinois mecṭuḥit. Nekni, ça va kagi. Almuhim, kif kif ara. Ad xedmen l'hôpital ɛla ḥsab-nsen nutni, le plan-nsen nutni. Après, ad tafeḍ F1 amek i tettwaxdam akka. Tella iḍarren-ik ccɣel la kerwa, teqqimeḍ akken ɛma ur tettɣaliḍ daya. Après ma helkeɣ akka ad ruḥeɣ ɣer l'hôpital-agi. Izmer ad sganeɣ afus-iw daxel ddexxan. Mi nettat kan ad tent-yaɣ mi tawli-d ɛad teddu. Ɛad teddu. Ay d-ini nettat ɛad teddu, ay d-ini lbaṭel. Ussan-agi, ussan ɛeddan texṭeb-id nekkini mama. Texṭeb-id mama zeɛma zewǧeɣ. Aniwa? Mama. Ur kan teɣliḍ s nwaḍer s aman. Aniwa, aniwa? Mama, texṭeb-id. Ɛli Mutwaqef. Ɛli Mutwaqef. Mama. Mama. Yerna tfukeḍ-id mama, ccɣel Farid Ferragi. Mama. Kedda s qira tanger gma-k i k-isɛan. Allah. Mama. A yemma! Yemma, après mi développé lḥal tuɣal d mama. Le producteur. I développé akk lḥal. Tfehmeḍ? I développé akk lḥal, après, ad tesma texṭeb-id mama, texṭeb-id mama. Texṭeb-id mama, normal, bien, lehna, a sidi, tessawel-id yiwet tikkelt, ɛni Rebbi amek i d-tessawel temɣart-iw. Temɣart-ik? Tella teqbel-ik dayen. C'est bon, teqbel-iyi. Ad tafeḍ sskeṛ neɣ ẓẓreɣ ṛṛmel. Imagine-toi, f acu n ssebba i ndivorsi nekk d yid-s. F acu n ssebba? Tessawel-iyi-d a bibi. Amek? Bibi. Le style-nni bibi, akkit. Bibi. Ah, yedna lbaṭel. Lbaṭel, ya ḥbibi. Wet kan akka ltur. Ata. Terwiḍ neɣ ala? Acakman. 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 Bibi. Bibi. Ma yettawel Ali Baba. Bien sûr. Leɛna Rebbi, leɛna Rebbi tura tesɛid ma nekkini mecṭuḥa lḥala teqqar-as azekka deg ussan ad yuɣal mmi d argaz wihin wagi sidi bien. Tesma mi d-tewweḍ zzwaǧ zewǧeɣ i terreḍ kemmi d a bibi, tesma terreḍ mecṭuḥa. Ah, bibi, ṭufan uqenṭar. Ixra, d développé tura wagi neɣ d acu-t leɛnaya? D développé neɣ d acu-t tura wagi? Yettfuḥu-d am akken. Mačči d développé. Ad ruḥen nekkni, par exemple, ar uxxam-nneɣ. Jeddi, setti akk, teqqareḍ jeddi neɣ setti neɣ yaya. Ma melmi ẓriɣ belli ismi yaya isem-is Ǧuhra. Ami asmi temmut, ami asmi s-id-tfici. Amek i s-yessawal jeddi deg uxxam? Tinna ta. Tinna, ur s-yessawal, mi isem-is ur t-ssineɣ ara. Ɛni lɛebad nekk ssawal qqaren-iyi deg berra isem-is jeddi, qqareɣ jeddi. Awa. Seqsi deg berra lɛebad qqaren-iyi. Mazal mi gagin tura, leɛmer, ɛzuzu, a tarwiḥt, a yul-iw, a tasa, ay akeckuc, ay aḍiḥan, akk yessawal, akk. Tura, ila lmudal zik, iban zik, akk yettemsawal, kibɣa. Yesdéveloppé akk lḥal. Yesdéveloppé akk lḥal, akk. Ma msalam zik. Zik amek i ttemsalamen? Zik ttemsalamen s tuyat. Par ma tessudneḍ tayet-iw, ad ssudneɣ tayet-ik. Akka. Après, nuɣal akka deg cclaḥ. Ur zmireɣ ad d-masaɛ lḥenk-ik, axaṭer d tidi akk. Maɛlic. Saɛet i d ad d-isfuḥ ad d-bulimaṭ. Maɛlic. Après, uɣalen akkagi. Ar uqerruy. Ad rnun waḥed 10 snin, 10 snin amek ad ttemsalamen mbeɛd deg uxzar. Amek? Ça va? Acu ɣur-a? Labas, yemma-k, ça va? Xaṭi ur ten-yuɣ wara, sers, sers. Lḥemdullah. Labas, lḥemdullah. Safi, s winna i ddren nutni awal deg uxxam-nneɣ. Ah, yezmer kan ur d-asen ara irkaḍ. Awah. Safi, sdéveloppint akk leḥwayeǧ, aw. Xaṭi, mačči développé, développé. Idébordi lḥal. Awah. Zid, zid, ayɣer i ibeddel lweqt? Teqqarem adécodeur? Adécodeur. Win i yesdécodin les chaînes deg la télévision. Bien sûr, décodeur. La réalité, mačči d adécodeur winna. Adémodeur. Démodeur. Démodeur, akk liḥala winna, win akk démodé liḥala. Safi, d win akk i iɛawden kullec. Ah, oui. Ad awḍeɣ dinna, ad awḍeɣ ad kkseɣ l'assiette-nni, ad s-lḥaqeɣ deg-s i wid ad yečč. D aya. D aya. Ad s-tefti ɣer lxebza daxel ad yettfir. D ayen i, safi, d win akk i ɣ-iɛawden. Aɛṭik ṣṣaḥa mi yi-d-tenniḍ. Aɛṭik ṣṣaḥa. Semḥ-iyi kan. D acu? D acu? Ruḥ akken. Oui. Teqleb lɛeqliya.